Oce, nawn ni ddechrau. Ga i groesawu chi gyd yma, a diolch am ddod. Da ni'n mynd i fod yn cael sgwrs heddiw yma ynglyn â'r Iaith Cymraeg a Tai cymdeithasol. Mae'r Gymdeithas wedi comisiynu cyth yma i roi mwy o wybodaeth i ni a roi cyngor cyfreithiol llawn i ni ar y sefyllfa bresennol sydd wedi diweddaru yn ddiweddar. Ac heddiw yma, y gobaith ydy gwn ni gyflwyniad bach yma gen Keith, a wedyn gwn ni adborth ar y sefyllfa gan Steve a gan Jeff o wahanol y safbwyntiau. A wedyn o'n i ymlaen i drafod, i ofyn cwestiynau a gweld lle da ni'n sefyll a gobeithio gwn ni sgwrs reit dda. Oce, Keith, gwn ni ddechrau fo chi ysgolfa. Dyma dad pawb, Keith Bush ydw i, dwi'n bargyfreithiwr, a dwi'n bod yn gwneud llawer peth yn y byd barnwrol ac gweinyddol ac yn y blaen, a na i ddim yn hyleithu mwy am hynny. Ond jyst i ddweud, i esbonio ddarn a roddes i, ac mae'n credu bod copïau o'r ddarn honno ar gael. Sorry, clywed yn well nawr? Gwych, diolch yn fawr. Mae copi o'r ddarn a roddes i, y cyngor a roddes i, ar gael. Ac gai jyst i gychwyn pwysleisio mai barn gyfreithiol ydy hon. A dwi yn ceisio gwneud un glir yn fe mod i'n ceisio bod yn hollol wrthrychol, a felly gobeithio bod hynny yn ychwanegu at mae'n mor ddibynadwy, felly ydy'r ddarn. Petawn ni wedi dod i gasgliad gwahanol pethau ni wedi dweud. Felly, y man cychwyn yw Comisiwn Cymunedau Cymraeg, ac un o'i hargymellion nhw, argymelliad 33, dylai awdurdodau lleol ac awdurdodau cynllunio ystyried a ellir datblygu modelau o ran gosod tai cymdeithasol neu wrthlinio cytundebau adran 106, lle gallai'r Gymraeg ddod yn ystyriaeth gadarnhaol, ochr yn ochr ag ystyriaethau eraill. Ac mae'r amod hwnnw yn un bwysig. Mae hwn wedyn yn bwysig hefyd. Dylid craffu ar unrhyw fodelau a ddatblygir mwyn sicrhau nad oes anfantais yn erbyniol i'r boblogaeth i Gymraeg ac i sicrhau cydymffurfiaeth a deddfwriaeth gydreddoldeb berthnasol. A dyna'r pwynt lle ofynwyd i ni fynegu barn, a fyddai polisi dyrannu tai mewn rhai ardaloedd ar sail sydd yn cynnwys ystyriaeth o allu i siarad Cymraeg yn gyfreithlon ac yn gydnaws a deddfwriaeth sydd yn gwahaniaethu yn benodol Deddf Cydraddoldeb 2010. A fy marn bendant oedd nad oes na unrhyw rwystyr cyfreithiol o gwbl i wneud y Gymraeg yn ystyriaeth wrth lunio polisi dyrannu tai cymdeithasol. Ond wrth gwrs gyda'r nifer o amodau a newn ni drafod yr amodau hynny. Fel mae'n digwydd, yn Eiith, Cymdeithas y Iaith, trafod y cwestiwn yma gyda Comisiynydd y Gymraeg. Ac yr un oedd i barn hi yn seiliedig ar ddarn oedd hi wedi derbyn, ond yn ôl i pholisi doedd hi ddim yn fodlon datgelu y farn honno i'r Gymdeithas neu'r cyhoedd, a dwi'n deall yn iawn sail i bolisi o'r fath. Felly oedd y Gymdeithas am gael rhywbeth mwy tryloiw, rhywbeth allan nhw ddweud, wel, nid yn unig, dyn ni'n credu bod y byddai polisi felly
yn gyfreithlon, ond dyma y resymau pam. A felly, dyna beth dwi wedi gwneud, ydy edrych ar gyfreithlondeb ac esbonio fy marn. Mae hynny yn seiliedig, mae marn i yn seiliedig ar nifer o amodau. Bodloni rhai amodau cyn y gallwch chi dweud y byddai polisi felly yn gyfreithlon. Un cyntaf yw, fel dywedodd y Comisiwn, bod yn rhaid i'r Gymraeg fod yn ystyried wrth y rannu tai, ond nid yr unig ystyried. Hynny yw, un o nifer o ystyriaethau gan gynnwys enghraifft lefel angen ceisydd am leti, am dyn. Felly, un ystyriaeth, ond nid yr unig ystyriaeth. Rhaid i unrhyw bolisi o'r fath, nael, gael ei gweinyddu yn deg ac yn dryloio. Mae hynny yn egwyddor yn y gyfraith gyhoeddus gyffredinol, hynny yw dyw e ddim yn gallu bod yn rhywbeth mymphwyol, mae rhaid i rhywun wedi dweud, dyma pam mae penderfyniad wedi cael ei wneud, a mae hwnna yr un mor bwysig yn yr achos yma ac yn ei cymunw achos arall. Ac rhaid i'r polisi gael ei weithredu yn gymesur. Beth mae hynny'n olygu? Wel, dwi'n credu petai Cyngor Dinas Caerdydd, enghraifft, yn dechrau seilio polisi dyrannu tai yng Nghaerdydd gan rhoi ystyriaeth i allu pobl i siarad Cymraeg, yn syth y bydde rhai pobl yn dweud, wel, mae hynny'n anghymesur, dyw hwnna ddim yn mynd i gyfrannu yn sylweddol at nod y polisi. Nod y polisi, wrth gwrs, hybu a hwyso defnydd o'r Gymraeg. Fel mae'n digwydd, dwi'n credu bod y pwynt yna yn un dadleuol o gwbl, oherwydd yr oedd ar gymhelliad y Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn seiliedig yn benodol ar y ffaith y bydden yn cael ei anelu at gymunedau lle mae yna sensitifrwydd ieithyddol. Felly, cymunedau o ddwysedd siaradwyr Cymraeg sydd o dan fygythiad petai chi yn dod â teuluoedd hollol ddi-Gymraeg i mewn i ardal sydd ar hyn o bryd yn weddol Cymraeg, ond sydd wrth gwrs yn fregus ac yn agored i gael ei amseilio gan mewnlyddiad o bobl di-Gymraeg. Felly, rhaid cofio bod yna amodau. Wel, ben hynny, dwi yn credu bod yn bwysig i Lywodraeth Cymru ddefnyddio'r pŵer sydd ganddi i rhoi canllawiau i gynghorau lleol ynglyn â'i polisi dyrannu. Mae canllawiau felly yn rhai statudol, mae rhaid i gynghorau cymryd sylw ohonyn nhw, a mae'n siŵr y bydd gydag unrhyw bolisi newydd neu unrhyw arferiad newydd, mae angen i gynghorau lleol fod yn ymwybodol yn union beth ydy obligiadau y polisi a sut i weithredu'r polisi hwnnw mewn ffordd gyfreithlon. Felly, fel mae'n digwydd, mae yna broses o ail-edrych ar y canllawiau hynny ar hyn o bryd, ac dwi'n gobeithio'n fawr iawn y bydd Llywodraeth Cymru yn manteisio ar y cyfle i wneud hi'n glir bod cymryd y Gymraeg i ystyried wrth y rannu tai cymdeithasol yn beth sydd yn dderbyniol ac yn wir, a mae hwn yn rhywbeth sydd yn hollol creiddiol i fy marn i, sef bod polisi cyhoeddus yng Nghymru bellach yn cefnogi camau i amddiffyn ac i hyrwyddo yr iaith Gymraeg. Ac felly mae unrhyw bolisi sydd yn cefnogi hynny, sydd yn atgyfnerthu hynny, yn un sydd yn hollol ddilys, a mae hen bryd dwi'n credu i bob awdurdod cyhoeddus yng Nghymru
derbyn hynny. Gair byr iawn i allwch chi ddarllen yr hyn dwi wedi sgrifennu, ond gair byr iawn am y resymeg. Yn gyntaf, mae'r Ddeddf Tai yn dweud bod yn rhaid i bob cyngor cael polisi, cael cynllun ynglŷn â dyrannu tai cymdeithasol. A mae'r rhaid, o dan y polisi hwnnw, cymryd ystyried o ffactorau fel yr angen i gael tai. Ydy pob rhywun yn ddigartref. Ydy rhywun mewn tŷ anigonol o ran maint y teulu. A wedyn, mae'r ddeddf yn dweud bod yn rhaid i awdurdod rhoi ffafriaeth resymol i anghenion felly. Dyw'r ddeddf ddim yn dweud mae dyna yr unig ystyried sydd yn gallu bod yn berthnasol. Fel mae'n digwydd, mae'n achos, tir a gwyddi ar y pryd, yn tanlinellu'r ffaith bod gan Cymdeithas lleol yr hawl i gael ystyriaethau eraill, i droed ystyriaethau eraill mewn i'r pictiwr, a nid oes rhaid i bob tŷ gael ei ddyfrannu ar sail angen yn unig. Yr ail sail i fy marn ydy nad ydy iaith fel y cyfryw ddim yn nodwedd sydd yn cael ei warchod gan Ddeddf Cydraddoldeb 2010. Mae Cymru Cymraeg a Cymru Di-Gymraeg yn perthyn i'r un genedl. Felly dyw iaith ar ei ben ei hunan ddim yn fater sydd yn cael ei warchod yn uniongyrchol gan y ddeddf. Wrth gwrs, fe fyddai mae polisi sydd yn cyfyngu gwasanaeth, enghraifft i'r rhai sydd yn gallu siarad Cymraeg, yn rhywbeth sydd efallai, dyma'r ddadl, yn ffafrio Cymru, Di-Gymraeg a Chymraeg, dros aelodau unrhyw genedl arall, oherwydd mae yna fwy o debygrwydd bod Cymru yn gallu siarad Cymraeg na bod Saeson yn gallu siarad Cymraeg, ac felly, allech chi ddadlau bod prawf felly yn gwahaniaethu yn anuniongyrchol yn erbyn pobl o genedloedd heblaw am y Cymru. Ond mae'r ddeddf yn caniatáu i chi wahaniaethu yn anuniongyrchol mwyn achos neu nod neu amcan sydd yn ddilys ac ar y sail bod chi'n gwneud hynny mewn ffordd cymesur. Ac fel wedys i, mae'r nod o gryfhau a gwarchod a hybu y Gymraeg yn amlwg erbyn hyn i bawb o dan y gyfraith yn amcan ddilys cyfreithlon. Felly, i grynhoi, dwi ddim yn gweld unrhyw rwystyr o gwbl i gael polisi, ond mae angen i'r polisi gael ei weithio allan, mae angen i fanylion y polisi gael ei weithio allan yn ofalus, ac mae angen i'r polisi gael ei weithredu yn unol a safonau teg tryloyw cymesur. Dyna felly sydd gyda fi dweud ar hyn, ond os oes na unrhyw gwestiynau bydd pobl yn codi, dwi'n hapus iawn i ymateb iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn. Dyn ni'n mynd ymlaen felly i Steve i chdi gael ymateb, a wedyn ni'n dod ymlaen i chdi, Jeff. Pawb yn medru clywed fi? Dwi'n iawn. Sut yn bach mwy? Yn dau, tri. Iawn? Popeth yn iawn? OK. Diolch am y gwahoddiad gan y Cymdeithas yr Iaith i dod i siarad amdan profiad fi fel cyn-Prygythredwr Tai. Rhaid mi pwysleisio o'r dechrau, dwi'n siarad yn bersonol, dwi ddim yn siarad yn aranneb arall, neu cyrff, neu unrhyw cyrff gyhoeddus dwi'n aelod o. Dyna'r rhaid a dwi'n rhoi right yn y dechrau. So dwi
wedi gweithio yn y maes tai ers 40 blynedd. Dwi wedi ymddeol fel Lywodraethwr Tai Ceredigion a barcud, grŵp tai barcud 2 blynedd yn ôl. Yn ystod y gyrfa fi yn Lloegr ac yn yr Alban ac yn ôl gartref yn Ynys Môn. Gweithio i Cyngor y Sir, arwain ar polisi tai o dan y ddeddf, o cyn ddeddf, 88, a wedyn 1996, Ddeddf Tai 1996, da ni'n dal yn gweithredu ar. So, mae pwnciau llos wedi dod i fyny ers i mi dod yn ôl yn y 90au i Gymru i gweithio i Cyngor Sir Ynys Môn, ac wedyn i Cymdeithas Tai yn y Gogledd, ac yn 2009 nes i dod i lawr i Ceredigion i sefydlu Tai Ceredigion. A un o'r pwnciau llos wedi bod dros y blynedd ydy cysylltiad lleol, ac os ydy o'n posib i roi pwyslais yn y polisi gosod tai a'r cysylltiad lleol faint o bobl. So mae'n lot o trafodaeth wedi bod dros y blynyddoedd. Pan wnaethon ni sefydlu Tai Ceredigion yn Ceredigion 2009, oedd un o'r amcanian, un o'r 6 amcanian strategol Tai Ceredigion oedd amddiffyn y iaith Gymraeg ac datblygu'r iaith Gymraeg efo staff, efo tenantiaeth, efo cymuned lleol, a bod pobl ar y bwrdd hefyd yn cynrychioli'r cymuned lleol. So oedd hwn yn amcan pwysig iawn i'r Cymdeithas. Yn 2020, wnaethon ni ymuno efo'r Cymdeithas Tai Canolfan Cymru. Oedd yn wahanol iawn, dim lot o pwyslais ar y iaith Cymraeg, so oedd hwn yn ddiddorol. Dwi'n mynd i siarad amdan example lle dyn ni wedi wneud be sy'n awgrymu mae'n posib i wneud, sef roi un o'r ffactorion i ystyried pan osod tai o dan polisi gosod tai lleol. Ydy'r bobl yn medru siarad Cymraeg neu yn dysgu siarad Cymraeg. Mae hwn yn pwysig mewn cymunedau lle mae Cymraeg fel iaith cymunedol ar dan bygythiad. Dwi'n mynd i sôn am yr example yn Machynlleth, a dwi'n credu bod hwn ydy'r unig example yn Nghymru lle mae'r iaith Cymraeg wedi cael ei ystyried yn ystod proses o gosod tai o dan polisi gosod tai lleol. Mynd yn ôl dipyn bach, ar ôl yn 2019, nath Cymdeithas Tai Canolfan Cymru yn rhoi cais caniatâd cynllunio i mewn efo Cyngor Sir Bowys i codi 11 o fflatiau, 1 a 2 loft yn Machynlleth ar hen safle CCF, right yn canol Machynlleth. Ar y pryd, oedd yna Welsh Impact Assessment fel ran o'r proses. Oedd hwn yn dangos bod 65% o bobl yn Machynlleth wedi eni yn Machynlleth yn siarad Cymraeg, a 66% o bobl sydd yn byw yn Machynlleth oedd yn siarad Cymraeg. So oedd o'n cymuned cryf efo Cymraeg, ond oedd y nifer o siaradwyr Cymraeg wedi dod i lawr efo census diweddar. So oedd yna lot o trafodaeth ynglyn â'r proses cynllunio, cais cynllunio, a oedd nhw wedi gofyn os oedd yna rhywbeth fydden nhw'n wneud. Doedd Cymdeithas Tai Canolfan Cymru ddim efo agwedd lle oedd nhw eisiau wneud rhywbeth, so doedd na ddim byd oedd rhaid yn wneud. Geithon nhw ganiatau cynllunio, ond syth ar ôl mwy na lai. Wnaethon nhw dod ato ni fel Tai Ceredigion yn gofyn am merger. So wnaethon ni mergio yn 2020, ac so pan oedd yr fflatiau yn cael ei adeiladu, oedd yna cyfle i wneud rhywbeth efo polisi gosod tai lleol. Oedd ni wedi bod yn ystyried wneud yn union yr un peth yn Crymych, oherwydd y resymau debyg iawn. Pan oedd ni wedi prynu Villa Farm yn Crymych, right yn canol Crymych, yn Pems yma. Oedd ni wedi gaddo personol yn ystod y proses ganiatau cynllunio yna ar teledu, cyfweliad teledu nes i wneud ar y pryd, bod ni'n mynd i trio ystyried iaith Gymraeg
pan yn ei osod y tai newydd yn Crymych. Digwydd bod, oherwydd y merger efo Cymdeithas Tai Canolfan Cymru ac amser adeiladu, oedd y fflatio yn Machynlleth yn mynd i fod yn barod cyn y datblygiad yn Crymych. So wnaethon ni penderfynu, mae Larry Jenkins yn eistedd yma, cyn cyflwyniadau'r tai Geredigion, oedd hi a fi yn ystyried, wel, mae'n well i trio fo am y tro cyntaf yn Machynlleth, cos mae hwn yn mynd i digwydd cyn hynny. So wnaethon ni ymgynghori yn llawn efo Cyngor Dref Machynlleth, efo Cyngor Sir, Cynghorydd Sir Lleol, efo'r Cyngor Sir Powys, oedd efo'r restr ar y cyd. So oedd yna cyfrestr aros ar y cyd, oedd Cymdeithas Tai oedd yn gweithio yn Powys, ac y Cyngor Sir. Cyngor Sir sydd yn redeg y restr ar y cyd. Ac doedd yn ddim gwrthwynebiad gan y Cyngor Dre, oedd nhw'n cefnogol iawn o'r datblygiad a'r polisi gosod lleol. A be oedd ni wedi deud yn y drafft polisi gosod lleol oedd bod mae rhaid ystyried anghenion tai fel dyn ni wedi clywed. Dyna'r prif peth. Oeddwn ni arfer defnyddio'r cysylltiad lleol mewn polisi gosod tai Geredigion yn barod. Gweithwyr allweddol, bobl sydd ar un cymdeithasol sydd yn gorfod neu angen gweithio tu mewn canol Machynlleth, er enghraifft, gweithio mewn ysgol, dyn tân, beth bynnag oedd y reswm. So oedd hwn yn cael ei adeiladu i mewn. A hefyd am y tro cyntaf wnaeth ni dweud, oherwydd bod yr impact assessment ar y iaith Gymraeg yn lleol yn Machynlleth, mae'n pwysig i wneud rhywbeth yn y iaith hefyd i amddiffyn y iaith. A mae hwn yn cyd-fynd efo un o'r amcanion prif Tai Geredigion ers 2009. So wnaethon ni roi yn y polisi am y tro cyntaf, a ddod trwy'r Cyngor Sir, Cyngor Dref, Bwrdd, grŵp tai barricade, ac doedd yn ddim gwrthwynebiad. So wnaethon ni mynd ymlaen a osod y fflatiau yna i bobl lleol, efo cysylltiad lleol, rai ohonyn nhw allan yn gweithio yn agos iawn i'r canol y dre. Bob un ohonyn nhw yn siarad Cymraeg neu yn dysgu Cymraeg trwy'r cyflwyniadau efo nhw. So bobl ar y restr aros ar y cyd gan Cyngor Sir, wnaethon ni mynd lawr y restr, anghenion tai, ydyn nhw'n gweithio yn lleol, oes na cysylltiad lleol, dyna roedd y priorities, a hefyd, ar ôl wneud hynny, ydyn nhw'n siarad Cymraeg neu yn dysgu Cymraeg, actively yn siarad Cymraeg, a wnaethon ni'n testio hwn mewn cyflwyniad. So yn y diwedd, swn i'n dweud bod 90% o'r fflatiau, 11 fflatiau wedi cael ei osod. Mae'n debyg, sy'n mwy uchel na'r nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg yna. So dyn ni wedi gobeithio bod ni wedi helpu rhyddhau y iaith yn lleol yn Machynlleth. A wedyn, dwi'n credu, oherwydd dwi wedi gadael barcud ers 2 blynedd rwan, dwi'n credu bod nhw wedi osod y tai newydd wrth ymyl yr ysgol yn Crymych efo'r un polisi. So, 2 waith allan. Oedd e unwaith, oedd oedd 2 waith. So, dwi'n falch iawn bod ni wedi clywed bod o'n dim yn erbyn y cyfraith beth ni wedi gwneud. Weithiau ti'n gorfod wneud cymryd risg, ac oedd y amcan amddiffyn y iaith a promotio'r iaith mor pwysig i Tai Geredigion cyn y merger efo Mid Wales, bod o'n i'n meddwl oedd y Leri a fi a bobl arall tu mewn y Cymdeithas yn meddwl yn cryf ac aelod y bwrdd ar y pryd, meddwl yn cryf bod yn pwysig bod ni'n neud o. So, dyn ni ddim wedi cael legal challenge. O'n i'n hanner disgwyl challenge, dweud y gwir. So, mae pob beth wedi dweud yn pethau gyhoeddus. Dwi ddim wedi dweud dim byd sydd ddim yn gyhoeddus. Mae statudau yna. Ac swn i'n galw i gorffen darn fi ac yn ni'n mynd i gwestiwn. Swn i'n gofyn rwan, galw yn personol, dwi'n gofyn am y Llywodraeth Cymru newydd i roi y guidance newydd allan sydd yn cyd-fynd efo Ddeddf Tai 1996 a gofyn i bob cymdeithas tai a bob cyngor sydd dal efo stoc tai neu datblygu tai i ystyried iaith ac
ateb y cwestiwn, os da chi ddim yn ystyried y iaith Cymraeg fel rhan o'r proses o gosod y tai, deud pam, eglurio pam da chi ddim yn neud o. So, ochr arall yn hytrach na deud, dyna pam ddylwn ni. Mae gofyn iddyn nhw'n deud pam ddylwn nhw ddim yn neud. Be di resyma pam, cos mae'n mor pwysig, y gwaith dwi'n neud fel consultant tai ar hyn y bryd, efo research company ar ran y Llywodraeth Cymru. Dwi'n siarad efo bobl, un y bobl yma heddiw sydd yn byw ar y llyn, sydd wedi cael grantiau i datblygu tai lleol. Mae'n pwysig ydyn nhw'n gwybod hefyd bod ddim yn erbyn y cyfraith i defnyddio'r iaith Cymraeg fel un o criteria pan maen nhw'n osod tai ac roi o i mewn i polisi gosod tai lleol. So, hapus i ateb unrhyw questions. Diolch yn fawr iawn. A mae mor werthfawr cael enghraifft byw o rhywbeth sydd wedi digwydd ac yn gallu digwydd llenwi y syniadau ni a sut fydden ni mynd o. Mae amser yn mynd yn ei flaen. Dwi yn mynd i ofyn i pawb wneud rhyw sylw sydyn i gloi os da chi isio. Just i gloi, dwi'n i dweud yn barod, swn i'n licio weld cynlluniau newydd yn dod allan gan Llywodraeth Cymru i roi pwysau a roi hyder i Cyngor Sir i wneud penderfyniadau iawn ar gosod tai lleol. Dwi'n credu, efo bob cymuned yn y cefn-gwlad neu ddim yn y cefn-gwlad, bod na angen, mae'n lot well i cael polisi gosod tai lleol iawn. Oherwydd, da chi'n ymgynghori efo bobl sydd yn byw yn yr ardal yna to wneud anghenion lleol, wneud assessment o anghenion lleol. A ystyried y criteria sydd yn pwysig i'r cymuned yna a pobl gerdd yna, fel wnaethon ni wneud yn Machynlleth ac yn Crymeth wedyn. Dwi'n meddwl bod yna gormod o ping-pong rhwng Llywodraeth Cymru a Cyngor Sir, a mae'n bwysig i'r cymunedau lleol, fel da chi'n cynrychioli, i gofyn am cyfarfod lleol efo Cyngor Sir, efo Cymdeithas Tai, pwy bynnag ydy'r Cymdeithas Tai sydd yn datblygu yn lleol. Mae cylwyddoldeb arnyn nhw, Cyngor Sir a Cymdeithas Tai, pwy bynnag ydyn nhw, i ymgynghori yn iawn, dim tick box, ond defnyddio'r rwydwaith o hwylusydd tai gwledig sydd wedi cael ei ariannu gan rai Cymdeithas y Tai fel Tai Cyfeillion a'r Llywodraeth Cymru. Wneud y gwaith lleol, siarad efo bobl lleol, dall be ydy'r problems, ydy bobl sydd yn gweithio yn yr ysgol fel teaching assistant ddim yn medru yn byw mewn carafan, er enghraifft. Mae'n pwysig i dall yn anghenion a wedyn be ydy effaith ar y iaith. Os di o'n cymuned efo lot o Gymru Gymraeg neu o dan bwysau, mae'r rhaid rhoi rhywbeth i mewn i'r polisi gosod tai lleol i diffyn y iaith, neu byddwn ni ddim yn weld dyfodol iaith yn parhau. Dyna beth sy'n poen i fi, a dwi'n hollol barod i mynd drwy unrhyw cyfarfod efo'r Siarbenllian, efo Cyngor Sir i helpu, oherwydd yn personol dwi'n credu prif iawn, dwi'n credu bod rhaid i wneud rhywbeth i amddiffyn y iaith. Trwy gwlad, dim jyst mewn y llun, ar y llun yn Sir Fôn neu yn Gwynedd, ond trwy Gymru. Dim llawer da fi i ychwanegu. Dwi ddim yn synnu i glywed bod na gyfreithwyr a gweinyddwyr ac yn y blaen sydd yn defnyddio rhyw ffug ddadleuon fel esgusodion yn beidio gwneud dim byd, a bod hyd yn oed lefel o wrthgyfreictod yn ei byd nhw. Ond yn gyfreithiol, dyw hynny ddim yn dderbyniol bellach. Erbyn hyn mae gyda ni gyfoeth o sail cyfreithiol. Gyda ni Mesur y Gymraeg 2011, gyda ni Deddf Cenedlaethau'r Dyfodol, mae gyda ni Cynllun Cymraeg 2050. Y cyfan, fel rhan o bolisi cyhoeddus yn Cymru, sydd yn cefnogi cynyddu yr iaith Gymraeg. Hwyluso a hyrwyddo a chynhyddu'r Gymraeg.
Felly bydde yma agweddau hynny os oedden nhw erioed yn dibynnu hwn. Dydyn nhw ddim bellach yn dibynnu'n bellach. Diolch yn fawr iawn. A diolch yn fawr iawn i'n siaradwyr ni gyd heddiw yma am roed y pasar. A diolch i chi fel Mae hon yn sgwrs bwysig ac yn gobeithio fydd pawb yma'n gallu mynd adra a meddwl sut fydra i gael effaith ar yn cyngor lleol i sut fydra i gael y sgwrs yma'n ehangach os dim ond trwy wneud hynny a gweithredu gwn i wahaniaeth. Diolch yn fawr iawn.